Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем патшалӑх программипе чи вӑрӑм лаптӑка юсаса пӗтернӗ. Унӑн тӑршшӗ 23 ҫухрӑм. Шупашкар-Сӑр аслӑ ҫулпа ҫӳрекенсем эрне ӗнтӗ ӑна пахалаҫҫӗ. Вероника Павлова тӗплӗнрех. Килӗшӳ тӑрӑх Шупашкар Сӑр ҫулӑн ҫак лаптӑкне юпа уйӑхӗн 3-мӗшчен туса пӗтермелле. Чӑннипе вара юсав пынӑ пирки пӗлтерекен паллӑсене эрне каяллах илсе пӑрахнӑ. Дортех пӗрлешӳ асфальта уйӑх маларах йӗркене кӗртнӗ. Ку ҫул ҫинче 3 бригада ӗҫленӗ. Ҫула ҫумӑрсам пулман, ҫанталӑкӗ лайӑх пулнӑ. Вара эпир лайӑх ӗҫлесе ӳкрӗмӗр. Рабочисем ҫу уйӑхӗнче ӗҫе пикеннӗ 23 ҫухрӑм лаптӑка йӗркене кӗртме 140 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫуррине Чӑваш Ен хыснинчен. Шупашкар-Сӑр республика пӗлтерӗшлӗ ҫул шутланать, вӑл 7 муниципалитета ҫыхӑнтарать. Шупашкар, Красноармейски, Элӗк, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсене. Унсӑр пуҫне унпа Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсене тата Мордва Республикине каяҫҫӗ е килеҫҫӗ. Хӑш-пӗр автомобилист ҫак ҫулпа эрнере темиҫе хутлать, ҫавӑнпа вӗсем рабочисен ӗҫне тӳрех асӑрханӑ. Ку ҫулпа кашнинче яла ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Красноармейски район, деревня Енӗшкассинче пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Ҫулӗ питӗ лайӑх. Унччен мӗнлерех кунта пулнӑ? Кӑшт сиккелесе те килен ӗнтӗ. Питӗ япӑх ходовойсене питӗ, конечно, лӑскатчӗ. Халь аптрамасть, питӗ лайӑх. Сӑмах май, ҫул-йӗр тӑвакансен ӗҫне урӑхла та хаклама пулать. Социаллӑ тытӑмра хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем Шупашкар ушкӑн пур. Унта кашниех хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне ҫитменлӗхсем пирки пӗлтерме пултарать. Шупашкар Сӑр ҫул пӗтӗмпе 194 ҫухрӑм тӑршшӗ. Пӗр программӑпа кӑна ӑна йӑлтах юсама пулмасть. Проекта Шупашкар агломерацине кӗрекен муниципалитетсене ҫеҫ явӑҫтарнӑ. Ҫапах та влаҫсем ытти программӑна хутшӑнас тӗллевлӗ. Кӑҫал пурӗ патшалӑх программипе 148 ҫухрӑм ҫул ҫӗнетмелле. Транспорт министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, проект витӗмӗ пур. Иртнӗ 2 ҫулта ҫулсен пахалӑхне 2 хут ӳстерме пултарнӑ. Аварисен шучӗ те самай чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ ҫулсем ҫинче хӑвӑртлӑха ӳстерме юратакансем йышланнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.